Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Longx hnyouv haic ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo corc maaih qangx, maaih ziangh hoc duqv daaih muangx Ging-Sou, lomh nzoih daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Yie Bienh Fuqv Orn, laengz zingh dauh dauh orqc, dongh zanc-zanc yaac daaih muangx Ging-Sou, mbuo daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Fih hnangv nyei ih hnoi mbuo aengx daaih mangc Ging-Sou. Ih hnoi mbuo oix daaih mangc taux Tin Deic Douh 36 zaang. Naaiv zaang se gorngv taux Esaau nyei hmuangv doic. Nqa'haav se benx yietc norm guoqv, se E^ndom. M'nzioux pou-tong nyei mienh maiv hietv hnyouv ndongc haaix. Naaiv se benx longx haic nyei jauv-louc, dongh oix bun hoqc hiuv taux naaiv deix jauv camv jienv faaux. Ninh mbuo se yiem Aa^laa^mbie nyei sa'ziou lomc. Ninh mbuo yiem naaic deix dorngx. Esaau nyei hmuangv doic yiem E^ndom, yiem koiv-daic nyei naamh bung nzuonx deix mba'hnoi cuotv wuov bung, se yiem faaux deix mbong wuov deix dorngx. E^ndom nyei domh zingh se Petv^taa, ih zanc corc yiem jienv nyei. I^saa^yaa, Ye^le^mi, E^se^ken, O^mbaa^ndi douc taux E^ndom nyei gengh mbuoqc horngh haic. Naaiv se zoux ziangx nzoih zunh nzengc. E^ndom nyei guoqv se yiem Esaau daaih. Naaiv zaang gorngv jienv mengh nyei, Esaau se benx E^ndom nyei die. Naaiv se benx yietc dauh mienh. Mbuo buatc Esaau daauh nzunc, ninh yiem I^sakc nyei hmuangv doic. Ninh se saau lomc buonv oiv nyei mienh, se benx mienh henv mienh. Ninh beih zaangc se maaih yuoqc fei fangx nzueic nyei, mv baac zien-zien nor, ninh se ei hnyouv hanc zoux nyei mienh. Yiem O^mbaa^ndi duqv gorngv taux E^ndom, naaiv se Esaau. Mbuo buatc E^ndom buangv nzengc zoux maux nyei hnyouv. Tin-Hungh gorngv mbuox Esaau, Meih nyei hnyouv zoux maux nduov meih ganh. Meih yiem mbaengx-qangx zoux meih nyei biauv yiem hlang nyei dorngx. Meih yiem hnyouv hnamv, Haaix dauh haih baeng yie njiec taux ndau? Maiv gunv meih hnangv domh jaangv ndaix hlang, yiem hleix mbu'ndongx zoux lauz, yie zungv oix baeng meih njiec daaih. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac yiem O^mbaa^ndi 1 zaang 3 taux 4 yiemc. Yiem ninh mbuo nyei hnyouv zoux maux, ceng-hlo ninh mbuo, zunh taux ninh mbuo duqv bungx nqoi. Lingh wuonh maiv maaih Tin-Hungh yaac maiv qiemx zuqc Tin-Hungh. Maa^laa^ki gorngv, Esaau zoux Yaakopv nyei gorx maiv zeiz? Yie hnamv Yaakopv. Ziouv sekv mingh, maiv duqv gorngv haaix nyungc, zuov taux 1000 hnyangx jiex daaih. Naaiv deix mienh maaih maengc ziangh jienv nyei. Mv baac yiem gorn wuov zanc, Ziouv hiuv duqv Esaau nyei hnyouv nyei. Nqa'haav ninh mbuo se nzengc mi'aqv, maiv buatc yiem jiex daaih nyei jauv-louc aqv. Mbuo hiuv dingc Tin-Hungh gengh hiuv duqv naaiv deix jauv-louc longx haic. Mbuo aengx daaih mangc taux Esaau suiv cuotv Kaa^naa^an mingh yiem Se^i Mbong, yiem Tin Deic Douh 36 zaang 1 yiemc. Yiem naaiv mingh gorngv Esaau nyei zeiv-fun. Esaau aengx maaih norm mbuox heuc E^ndom. Esaau aengx maaih norm mbuox heuc E^ndom. Naaiv se benx maaih yietc norm mbuox. Mbuo aengx mangc taux 2 taux 3 yiemc. Esaau nyei auv se Kaa^naa^an Deic-Bung nyei sieqv. Maaih dauh se Hitv^tai Mienh, E^lon nyei sieqv, Aa^ndaa. Maaih dauh Hi^wai Mienh, Si^mbe^on nyei fun, se Aa^naa nyei sieqv, O^ho^li^mbaa^maa. Esaau aengx longc I^saa^maa^en nyei sieqv, Ne^mbaa^yotv nyei muoc, Mbaa^se^matv. Esaau dorng jaa caux Kaa^naa^an Deic-Bung nyei i dauh sieqv, aengx longc dauh I^saa^maa^en nyei sieqv. Mbuo buatc taux Esaau mv baac longc camv dauh auv nyei. Naaiv yaac gengh zoux maiv horpc. Tin-Hungh yaac maiv zipv dongh Esaau zoux nyei jauv. Da'luoqc taux da'cietv yiemc. Esaau dorh jienv ninh nyei auv, ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv, ninh nyei yietc zungv biauv zong mienh, ngongh, yungh, saeng-kuv caux yiem Kaa^naa^an Deic-Bung zornc daaih nyei yietc zungv ga'naaiv, ziouc caux ninh nyei youz, Yaakopv, bun nqoi doic mingh yiem ganh norm deic-bung. Ninh mbuo i muoz maaih jaa-dingh camv haic, juangc dorngx yiem maiv duqv. Dorngh daauh hepc maiv gaux yungz ninh mbuo nyei saeng-kuv. Apc^laa^ham caux Lotv yaac maaih naaiv nyungc guaix ngoic fih hnangv nyei. Ninh mbuo nyei dorngx maaih miev maiv gaux bun saeng-kuv nyanc, weic zuqc ninh mbuo maaih saeng-kuv camv jiex ndaangc. Ninh mbuo oix zuqc bun nqoi yiem. Ih zanc mbuo yaac buatc taux Esaau cuotv Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung. Ninh ganh leih nqoi wuov norm dorngx mingh. Da'betv yiemc, Esaau se E^ndom, ziouc biaux mingh yiem Se^i Deic nyei mbong-aiv dorngx. Mbuo buatc Esaau ziouc biaux mingh yiem Se^i Deic nyei mbong-aiv dorngx. Dongh Yaakopv yiem Batc^ndaa^lam wuov zanc, Tin Deic Douh 32 zaang da'faam yiemc. 12 yiemc, Esaau nyei dorn, E^li^fatv, aengx maaih dauh auv-dorn, mbuox heuc Timnaa. Timnaa yungz duqv dauh dorn, mbuox heuc Aa^maa^lekv, bun E^li^fatv. Naaiv deix dorn yietc zungv zoux Esaau nyei auv, Aa^ndaa, nyei fun. Naaiv jiez gorn maaih Aa^maa^lekv Mienh naaiv fingx duqv yiem cuotv mingh, yiem saa-ziou lomc wuov deix dorngx. Naaiv deix Aa^lapc Mienh se yiem Apc^laa^ham daaih, se yiem Haagaa daaih. Naaiv dauh m'sieqv dorn se benx I^yipv Mienh. Saalaa jiex seix liuz, Apc^laa^ham aengx longc Ke^tu^laa. Nqa'haav aengx maaih ziex fingx dorng jaa caux jaax. Ninh mbuo yietc zungv se caux I^saa^laa^en Mienh juangc biauv mienh. Naaiv zaang duqv biux mengh taux naaiv deix hnyangx doic nyei jauv-louc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh mbuox mbuo taux naaiv deix jauv-louc. 15 yiemc. Naaiv se Esaau nyei zeiv-fun, zoux bieiv zeiv nyei mienh. Maaih Esaau nyei dorn-hlo, E^li^fatv nyei dorn, Temaan, Omaa, Se^fo, Kenatv. Naaiv se Esaau nyei zeiv-fun, zoux bieiv zeiv nyei mienh. 19 yiemc Ging-Sou gorngv, naaiv deix yietc zungv se Esaau, dongh E^ndom, nyei dorn caux yiem Esaau cuotv daaih nyei bieiv zeiv. Esaau nyei zeiv-fun maaih camv dauh zoux bieiv zeiv. 31 yiemc, zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh maiv gaengh maaih hungh diex gunv, E^ndom Deic-Bung maaih hungh diex gunv nyei. Maaih hungh gunv jienv naaiv se maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix bun Ziouv nyei mienh. Mv baac naaiv se Esaau nyei za'eix dorh ninh nyei mienh. Ninh mbuo maaih zoux bieiv zeiv nyei mienh, maaih hungh diex gunv jienv ninh mbuo nyei mienh. E^ndom maaih hungh ndaangc I^saa^laa^en Mienh. Nqa'haav lauh nyei I^saa^laa^en Mienh gorngv mbuox Saa^mu^en, Ih zanc tov meih liepc dauh hungh gunv yie mbuo hnangv norm-norm guoqv maaih nor. Yiem wuov Da'yietv Saa^mu^en da'betv zaang da'hmz yiemc. 36 zaang 40 taux 43 yiemc. Yiem naaiv mingh se yiem Esaau bun njiec nyei bieiv zeiv ziux ninh mbuo nyei mbuox, ninh mbuo nyei bungx-buonc caux ninh mbuo yiem nyei dorngx, maaih Timnaa, An^waa, Yetetv, O^ho^li^mbaa^maa, Elaa, Binon, Kenatv, Temaan, Mipsaa, Makv^ndi^en, Ilaam, Naaiv se E^ndom nyei bieiv zeiv. Ziux ninh mbuo yiem nyei deic, liepc ninh mbuo nyei nguaaz gorn nyei dorngx. Naaiv se E^ndom Mienh nyei ong-taaix, Esaau nyei zeiv-fun. Naaiv se benx jiex daaih nyei jauv-louc, dongh Ziouv maiv nyiemc nyei zeiv-fun. Jomc naaiv zaang sou duqv gorngv taux Esaau nyei zeiv-fun zoux bieiv wuov deix mienh nyei mbuox. Esaau se benx E^ndom nyei douh zong. Mbuo aengx bieqc taux Tin Deic Douh 37 zaang. Mbuo aengx daaux nqaang daaih taux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, I^sakc caux Yaakopv. Mbuo daaih taux da'feix wuov dauh maaih mengh dauh nyei mienh. Naaiv se yiem Tin Deic Douh nyei nqa'haav naaiv. Yiem naaiv mingh taux jomc Tin Deic Douh, longc jienv nyei mienh se dongh Yosepv. Maiv gunv mbuo dengh dengh mangc taux Yaakopv nyei hmuangv doic, mv baac gorngv taux Yosepv nyei jauv-louc se gauh camv gorngv taux Apc^laa^ham nyei, fai gorngv taux I^sakc, fai gorngv taux gauh camv yiem Tin Deic Douh da'1 taux 11 zaang. Naaiv se zoux bun hoqc nyei mienh duqv zaah mangc yaac maaih waac naaic, weic haaix diuc Yosepv se cuotv mengh haic yiem Ging-Sou. Daix zuqc maaih ziex nyungc gorn-baengx. Aengx maaih yietc nyungc gorn-baengx se Yosepv nyei maengc gengh longx yaac horpc zuqc taaih. Ninh se benx nyungc zeiv. Yie nyei mienh muoz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic. Horpc zuqc ceng nyei yietc zungv oix zuqc zanc jienv hnyouv. Fi^lipv^poi da'4 zaang da'8 yiemc. Tin-Hungh oix mbuo maaih longx nyei, horpc zuqc taaih nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic. Horpc zuqc ceng nyei yiem jienv mbuo nyei nza'hmien. Yosepv nyei maengc se hnangv naaic. Maaih i nyungc gorn-baengx se longc jienv haic. Yiem Ging-Sou se maiv maaih haaix dauh hnangv Giduc ninh nyei maengc. Ninh buangh nyei sic ndongc Yosepv. Mv baac yiem Ging-Sou Siang-Ngaengc Waac maiv duqv gorngv taux Yosepv se benx Giduc nyei nyungc zeiv. Maiv gunv hnangv haaix nor, se maaih aav lamh fih hnangv nyei jauv aqv. Naaiv se maiv zeiz ca'bouc nyei sic. Maaih 30 nyungc fih hnangv nyei. Mbuo aengx daaih taux Yaakopv nyei zeiv-fun, se dorh mbuo mingh taux Me^si^yaa Giduc. Yaakopv yiem Kaa^naa^an Deic-Bung, yiem naaiv jiez gorn Yosepv nyei jauv-louc. Mbuo daaih mangc taux Yaakopv nyei hmuangv doic, hmuangv doic nzaeng jaax nyei gorn-baengx, 37 zaang da'1 yiemc. Yaakopv corc yiem jienv zinh ndaangc ninh nyei die yiem wuov norm deic-bung, se Kaa^naa^an Deic-Bung. Yaakopv duqv suiv mingh Mbetc^le^hem nyei naamh bung daaih taux He^mbon. Naaiv se Apc^laa^ham yiem jiex nyei dorngx. Naaiv se caux Tin-Hungh jiu tong doic. Da'2 yiemc. Yiem naaiv mingh gorngv Yaakopv nyei dorn-jueiv nyei jauv-louc. Yosepv benx mienh lunx mienh, duqv 17 hnyangx wuov zanc, ninh caux ninh nyei gorx, se ninh nyei die nyei auv, Mbin^haa caux Sin^baa nyei dorn mbuo, bungx ba'gi yungh caux yungh. Yosepv dorh ninh nyei gorx mbuo zoux maiv benx nyei jauv mingh gorngv mbuox ninh nyei die. Mbuo buatc Yaakopv nyei dorn ceux sic cuotv daaih camv haic. Cuotv liuz Yosepv caux Mben^yaa^min, longc ziangh hoc camv gau, ninh mbuo cingx daaih zipv Tin-Hungh njaaux ninh mbuo nyei jauv. Samx mangc yiem Yaakopv nyei jauv-louc daaih gorngv taux Yosepv nyei jauv-louc. Yosepv duqv 17 hnyangx hnangv, dongh ninh buangh naaiv deix sic. Ninh se benx mienh lunx mienh, tengx goux mangc saeng-kuv. Mben^yaa^min corc lunx jiex ndaangc mingh, corc yiem jienv biauv nyei. Yosepv zorqv ninh nyei gorx mbuo zoux maiv benx nyei sic daaih gorngv bun ninh nyei die muangx. Yaakopv muangx zeiz nyei Yosepv nyei gorx mbuo maiv oix Yosepv. Da'3 yiemc, I^saa^laa^en hnamv Yosepv gauh camv jiex ninh nyei yietc zungv dorn, weic zuqc ninh gox aqv, cingx duqv Yosepv daaih. Ninh lunh deix lui-ndaauv, lui-mueiz yaac ndaauv bun Yosepv. Yaakopv horpc zuqc duqv zipv njaaux nyei jauv yiem ninh ganh nyei biauv. Ninh hiuv duqv hnamv fu'jueiv maiv fih ndongc nyei jauv ziouc zoux bun ninh nyei hmuangv doic maaih guaix ngoic. Yaakopv nyei die, I^sakc, hnamv ninh gorx, Esaau, mv baac ninh ganh yaac zoux sic daaih fih hnangv nyei. Mbuo haih bieqc hnyouv ninh haiz hnangv haaix nor. Laasen se benx Yaakopv hnamv wuov dauh. Yosepv yaac ziangh horngh haic. Ninh hnamv haic Yosepv. Ninh lunh deix lui, lunh mueiz ndaauv nyei bun Yosepv. Naaiv deix lui se zoux bun Yosepv benx lengc jeiv nyei mienh. Da'feix yiemc, Yosepv nyei gorx mbuo buatc ninh mbuo nyei die hnamv Yosepv gauh camv hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc nzorng Yosepv, caux ninh gorngv waac yaac maiv maaih waac-longx aqv. Mbuo buatc taux ninh nyei gorx mbuo nzorng haic Yosepv weic zuqc ninh nyei die hnyouv hnamv fu'jueiv maiv fih hnangv. Ninh mbuo maiv haih caux Yosepv gorngv waac-longx. Yiem naaiv mbuo buatc Yaakopv nyei hmuangv doic nzaeng jaax. Maiv gunv haaix dauh nyei hmuangv doic, zuiz oix zoux hoic ninh mbuo nyei hmuangv doic. Zuiz zoux hoic ninh mbuo nyei maengc. Zuiz zoux hoic yiem laamz nyei dorngx. Zuiz zoux hoic guoqv. Ih zanc naaiv se benx hmuangv doic nyei guaix ngoic. Guoqv zaangc nyei guaix ngoic weic zuqc se benx zuiz nyei gorn-baengx. Mbuo buatc taux Yosepv nyei maengc bun cing gorngv ninh nyei die, Yaakopv, maaih maiv baengh fim nyei hnyouv. Yosepv nyei die, Yaakopv, lengc jeiv nyei hnamv Yosepv gauh camv. Yosepv nyei gorx yaac lengc jeiv nzorng haic ninh. Mbuo aengx mangc taux Yosepv nyei mbeix zoux bun ninh gorx mbuo aengx jaa nzorng ninh. Da'5 taux da'6 yiemc. Maaih nzunc Yosepv mbeix buatc yaac gorngv ninh nyei mbeix bun ninh nyei gorx mbuo muangx, ninh mbuo ziouc gauh fatv nzorng ninh aqv. Yosepv gorngv, Gorx mbuo muangx yie gorngv yie nyei mbeix oc. Weic haaix diuc Yosepv hnangv naaiv nor zoux? Ninh dorh ninh gorx mbuo zoux maiv benx nyei sic daaih gorngv bun ninh nyei die, Yaakopv, muangx. Yiem gorn wuov zanc ninh hiuv duqv oix zoux bun wuov deix nzorng ninh? Yiem gorn wuov zanc ninh hiuv duqv oix zoux bun wuov deix nzorng ninh? Yie hnamv daaih ninh maiv hiuv duqv naaiv lungh ndiev se gengh ndongc haaix waaic. Ninh maiv hiuv duqv ninh nyei gorx ndongc haaix waaic, ninh oix zuqc longc ziangh hoc ndongc haaix camv weic bun ninh bieqc hnyouv naaiv baamh gen. Zoux gau daaih zuqc ninh hoqc hiuv naaiv baamh gen, naaiv lungh ndiev mienh ndongc haaix waaic. Yaakopv goux duqv Yosepv longx haic. Ninh nyei die, Yaakopv, kungx hietv hnyouv taux Laasen hnangv. Ninh yietv buatc Laasen hnangv ziouc hnamv haic Laasen. Ninh zoux gong 14 hnyangx weic duqv Laasen longc zoux auv. Aengx maaih ziex hnyangx dongh ninh cingx daaih yungz duqv gu'nguaaz. Zoux gau yungz duqv Yosepv. Ih zanc Laasen jiex seix mi'aqv. Hnangv naaic Yaakopv cingx daaih hnamv haic Yosepv. Ninh maiv horpc hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc ninh aengx maaih ganh dauh dorn caux jienv nyei. Naaiv se Yaakopv zoux nyei. Ninh goux jienv Yosepv. Da'7 taux da'8 yiemc. Yie mbeix buatc mbuo yiem ndeic sai mbiauh zeiv. Yie nyei mbiauh zeiv ganh jiez sin daaih don jienv. Gorx mbuo nyei mbiauh zeiv yaac jiez daaih weih gormx yie nyei mbiauh zeiv baaix. Ninh nyei gorx mbuo naaic gaax ninh, Meih gengh oix zoux yie mbuo nyei hungh, oix gunv yie mbuo? Laaix Yosepv mbeix nyei mbeix caux ninh gorngv nyei waac, ninh nyei gorx mbuo gauh fatv nzorng ninh aqv. Seix hnamv mangc gaax ninh nyei gorx mbuo gorngv doqc Yosepv nyei jauv-louc. Daaix zuqc ninh mbuo gorngv waac-baamz. Ninh mbuo maiv sienx gorngv Yosepv oix gunv jienv ninh mbuo. Ninh nyei gorx mbuo nzorng haic Yosepv. Dongh ninh hnangv naaiv mbeix mbeix, ninh aengx mbeix nzunc mbeix. 37 zaang da'9 taux 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Nqa'haav Yosepv aengx mbeix buatc nzunc, yaac gorngv bun ninh nyei gorx mbuo muangx. Ninh gorngv, Yie aengx mbeix buatc. Naaiv nzunc yie buatc mba'hnoi caux hlaax caux 11 norm hleix yietc zungv baaix yie. Ninh aengx gorngv naaiv norm mbeix bun ninh nyei die, ninh nyei gorx mbuo muangx. Ninh nyei die gorngv hemx ninh, Naaiv haaix nyungc mbeix laeh? Meih hnamv daaih, meih nyei maa caux yie caux meih nyei gorx mbuo yietc zungv oix zuqc puoqv njiec taux ndau baaix meih. Yosepv nyei gorx mbuo gengh mueic jieqv ninh, mv baac ninh nyei die haaix zanc yaac jangx jienv naaiv deix jauv-louc. Yosepv gorngv nyei mbeix ninh nyei gorx mbuo bieqc hnyouv nyei se gorngv taux haaix nyungc? Yosepv se gorngv taux ninh mbuo. Yosepv gorngv nyei mbeix ninh nyei gorx mbuo bieqc hnyouv nyei se gorngv taux haaix nyungc? Yosepv se gorngv taux ninh mbuo. Yiem naaiv mbuo buatc taux I^saa^laa^en jiez gorn ninh mbuo nyei fingx. Yaakopv bieqc hnyouv mengh nyei naaiv haaix nyungc mbeix laeh? Meih hnamv daaih meih nyei maa caux yie caux meih nyei gorx mbuo yietc zungv oix zuqc puoqv njiec taux ndau baaix meih. Yosepv kungx dau gorngv, Naaiv se mbeix hnangv. Ninh maiv duqv porv mengh taux ninh nyei mbeix nyei eix leiz, weic zuqc naaiv se mengh nyei. Mv baac ninh gorx mbuo maiv nyiemc naaiv deix mbeix, yaac maiv hietv hnyouv. Ninh mbuo maiv hnamv taux gorngv haih benx mingh duqv, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv maiv maaih haaix dauh oix ndoqv m'nqorngv bun Yosepv. Mv baac Yaakopv haaix zanc yaac jangx jienv naaiv deix jauv-louc. Mbuo aengx mangc taux Yaakopv fungx Yosepv mingh lorz ninh gorx mbuo. 12 yiemc. Yosepv nyei gorx mbuo dorh ninh mbuo nyei die nyei ba'gi yungh caux yungh guanh mingh Se^kem Bungx. Ih zanc Yaakopv caux hmuangv doic yiem He^mbon, se yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei naamh bung mingh 32 norm la'bieiv-mbaengx. Se^kem se yiem Ye^lu^saa^lem nyei baqv bung. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh He^mbon caux Se^kem nyei jauv se fih ndongc go nyei. Hnangv naaic ninh mbuo mingh bungx saeng-kuv go haic. 13 yiemc. I^saa^laa^en ziouc gorngv mbuox Yosepv, Meih nyei gorx mbuo yiem Se^kem bungx yungh. Meih mingh meih nyei gorx wuov oc. Yosepv dau, Mingh nyei. Mbuo buatc Yosepv dau gorngv mingh nyei, ninh muangx haic ninh nyei die nyei waac, mv baac ninh corc maiv hiuv gorngv ninh nyei gorx mbuo nzorng haic ninh. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 14 yiemc. Ninh nyei die mbuox ninh, Yie oix meih mingh mangc gaax meih nyei gorx mbuo longx nyei fai, yungh longx nyei fai. Mangc liuz nzuonx daaih mbuox die oc. Ninh nyei die ziouc mbuox ninh mingh. Ninh ziouc yiem He^mbo^lon Horngz cuotv jauv mingh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou mbuo hoqc nzengc mbuoqc naaiv orqc, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Liuz ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv doix jienv naaiv norm ziangh hoc oc. Mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv. Ih hnoi se tov Tin-Hungh ganh caux dauh dauh dongh yiem yaac ceix fuqv mbuo. Mbuo oix zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc mbungh longx orqc. Maaih deix mbuo gorngv nyei waac zoux bun mienh maiv a'hneiv fai maiv buangv hnyouv mbuo. Hnangv naaic mbuo oix gorngv haaix nyungc mbuo oix zuqc hnamv longx. Tov Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih cong-mengh haih gorngv waac gorngv daaih bun mienh a'hneiv mbuo orqc. Ih hnoi Ging-Sou se gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Tov Ziouv ganh caux dauh dauh dongh yiem oc. Ging-Sou yaac hnangv naaiv gorngv, yiem tin-dorngh maaih zaux gaax, maiv butv baengc yaac maiv zuqc nzauh, wuom-mueiz sortv gaaix yietc liuz nyei ziangh maengc. Laauc Yaangh Sou yaac hnangv naaiv gorngv, yiem tin-dorngh maaih zaux gaax, maiv butv baengc yaac maiv zuqc nzauh, wuom-mueiz sortv gaaix yietc liuz nyei ziangh maengc. Yietc liuz ziangh maengc. Yietc liuz ziangh maengc. Yietc liuz ziangh Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.